طيب. آه. طيب بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ada mic ini kah? Tak. Mic tangan aja ada tak? Ada mic tangan tak? Oke, boleh supaya saya boleh berdiri pun. Baik. Qal ke surat 21. Qala wa khabarul ahadi binaqli adlin tamid dhabti muttasilis sanadi ghaira muallalin wala syadhin huwa sahihu lidhatihi. Dan khabar ahad binaqli adlin, yang dinakolkan, makna diriwayatkan oleh seorang perawi yang adil, ya. Perawi adil itu maknanya bukan lawan kepada zalim sini, tapi ini adalah istilah untuk menjelaskan bahwa orang itu min ahli taqwa wassalah, bahwa orang itu adalah orang yang saleh, orang yang bertakwa, ya. Adil, ya, adil, al-adlu. Di sini dia menggunakan masdar tamid dhabat, nah, kemudian sempurna dhabat dia, ya. Tamud dhabat maknanya dhabat itu ada yang sempurna, ada yang kurang. Nah, kalau sempurna nih maknanya hampir tidak ada kekeliruan, tak ada kesalahan. Walaupun ada sikit, ada kesalahan sikit, maka itu masih dikira sebagai sempurna, ya. Maknanya ada misal dia meriwayatkan 10 hadis, dia keliru pada satu hadis, itu masih dikira sebagai sempurna, ya. Tapi kalau dah ada 3 hadis dia keliru, nah itu maknanya dia dah berkurang, ya. Muttasilis sanad, bersambung sanad, ghaira muallal, tidak ada illah, wala syadz, tidak ada percanggahan pada riwayat orang yang siqah, huwa sahih li dzatihi, maka itu adalah sahih li dzatihi, ya. Maknanya sahih li dzatihi itu dia sahih kerana memang telah memenuhi syarat-syarat sahih, ya. Telah memenuhi syarat-syarat sahih, maka dia tak perlu kepada penyokong, tak perlu kepada penguat, maka huwa sahih li dzatihi. Nah, maka al-hadis ataupun al-khabar, ya, al-maqbul itu ada empat macam. Kalau dia, ya, sifat perawi dia itu berada pada peringkat tertinggi, misalnya hadis itu diriwayatkan oleh orang yang adil, kemudian tamud dhabat, ya, adil, orang yang adil, kemudian sempurna dhabit dia, hafalan dia kuat, ya, maka huwa sahih li dzatihi, maka hadis itu adalah sahih, ya, li dzatihi, yakni dia sahih dengan diri dia sendiri, ya, sebab dia dah memenuhi syarat, ya.
Taib. In kana duna dzalika qalilan, tapi kalau dia kurang sikit, bi an yakuna rawihi al-adl, di mana perawi dia yang adil ni khafifad dhabt, maknanya ingatan dia berkurang, maka hadis dia hasan li dzatihi, ya, hasan li dzatihi. Mungkin contoh dia macam ni. Kalau di bidang akademik misal, kita di sekolah, di university, itu kalau kita nak tahu bahawa orang tu mumtaz, dari mana? Dia mumtaz, dia kelulusan dia itu mumtaz, atau jayyid jiddan, atau jayyid. Dari mana kita menilai prestasi dia? Dari mana? Ya, selepas dia exam lah. Misal, exam tu ada 10 soalan. Dia jawab betul 10 soalan tu, maka mumtaz. Mumtaz tu apa? Cemerlang. Excellent. Atau mungkin dia ada kekeliruan satu saja, maka jayyid jiddan. Dia dapat 90, itu dah kira jayyid jiddan. Jayyid jiddan dan excellent ni dah dikira hadis sahih li dzatihi. Kemudian dalam dibagi soalan, 10 soalan, dia betul dalam 8 soalan. Keliru 2 dalam 2 soalan. Itu nilai dia berapa tuh? Dalam akademik apa namanya? Jayyid. Tak. 8 tu. Jayyid. Jayyid ke jayyid jiddan? Tak, 9 jayyid jiddan tu 90. 90 tu jayyid jiddan. Berarti dah jayyid. Jayyid ni dia dah hasan. Sebab dia apa? Sebab tak sempurna. Kalau 9 tu mah dikira sempurna. Tapi kalau dah 8, itu dah jayyid. Maka para ulama pun nak tahu orang ni dia kuat hafalan ke tidak. Dia tengok, mereka tengok perawi ini dia meriwayatkan berapa hadis. Dia dapati perawi ini dia meriwayatkan misal 10 hadis. 10 hadis ni kita bandingkan dengan 10 hadis yang diriwayatkan oleh orang yang memang dah terbukti dia siqah. Kita lihat hadis dia sama tak? Kalau semua sama, berarti orang ni dia adalah orang yang siqah, orang yang sempurna dhabt dia. Tapi kita dapati dia menyalahi riwayat orang ni, dia menyalahi riwayat orang yang siqah dalam 2 riwayat. Makna dia apa? Makna dia dhabt dia dah berkurang. Ya, hafalan dia berkurang. Sebab apa? Sebab dia ada kekeliruan dalam dua hadis. Maka ni hadis orang ni dikira sebagai khafifud dhabt. Maknanya dhabt dia tidak sempurna. Ingatan dia mungkin, hafalan dia, ketelitian dia dah berkurang. Ya. Maka itu yang para ulama cara nak menentukan, menilai prestasi hafalan dia di dalam hadis itu dengan cara menguji hadis dia, ya, dengan membandingkan hadis dia ini dengan hadis orang-orang yang memang sudah terbukti sebagai orang-orang yang siqah. Ya. Maka kalau dia pertama kalau dia berada pada peringkat tertinggi di dalam dhabt, maka hadis dia sahih li ghairihi. Ya, sahih li ghairihi. Ya. Kalau dhabt dia berkurang, misal tadi 20%, ya, dia berkurang 20%, tapi dia masih betul 80%, maka ni hasan li dzatihi. Okey, 70%, 80% itu masih dikira sebagai jayyid, ya. Dapat 70 itu masih kira jayyid kan? Masih jayyid. Tapi kalau dah 6, maknanya apa? Dia betul 6, kemudian kemudian keliru 4, itu dia nilai dia berapa tuh? Past, dah makbul, ya, makbul.
Itu kalau dalam hadis dia masih dikira sebagai hadis uh, hmm, makbul, dia diterima, hadis dia diterima. Ya, hadis dia diterima. Ya. Diterima kalau ada yang menguatkan itu. Ya, kalau ada yang menguatkan. Ya. Nah, maknanya ini dah dikira sebagai hadis yang hasan li ghairihi sudah. Ya, hasan li ghairihi. Ya, so, apa sebab dia punya kesalahan tu dalam 4. Ya, maka ni dah kira dhaif lah. Kira dhaif. Tapi sebab dia ada yang menguatkan, misalnya ada yang menguatkan, maka jadi naik menjadi hasan li ghairihi. Jadi 5 sampai 60 itu masih boleh naik menjadi hasan li ghairihi. Tapi kalau dia dah betul hanya 4, kemudian salah dalam 6, ya, maknanya dia dapat nilai itu 40 saja. Dia boleh lulus tak? Tak, itu mardud sudah. Mardud. Maka macam itu juga dalam hadis ini ada yang cemerlang, ada yang jayyid jiddan, ada yang jayyid, ada yang makbul. Ya, ada yang makbul. Kalau makbul, kalau di Al-Azhar tu istilah dia apa? Ada yang dari Azhar kat sini? Ada tak? Nanti ada dia tak dia sepatutnya dia rosib. Rosib itu apa? Dia gagal. Tapi sebab ada nilai Quran dia bagus, ya, misal nilai Quran dia 90, dia boleh diangkat. Boleh naik, ya, boleh lulus. Tapi apabila nilai Al-Quran dia bagus, maka ni Al-Quran ni dia dikira sebagai syafaat. Dia najah, dia lulus dengan birrahmah, bisyafa'ah nama dia tu. Ya, bisyafa'ah. Maknanya apa? Misal ada dia 10 subjek, dia tak lulus 3 subjek. Ini dah tak boleh, dia gagal dah. Tapi sebab ada nilai Al-Quran dia bagus, maka ada satu subjek, tadi dia tak lulus 3 subjek. Maka satu subjek ni dia diangkat. Dia diangkat, tapi dengan syarat dia tidak dhaif jiddan. Tapi kalau dia teruk sangat, dah tak boleh. Al-Quran dia mumtaz pun tak boleh. Dengan syarat dia mungkin dia dapat 60. 60 ni dia boleh diangkat sehingga nanti dikira sebagai, maknanya dia akan bawa 2 madah, 2 subjek saja. Yang satu subjek ni dia dah diangkat, dibagi syafaat. Sehingga sepatutnya dia gagal, dia boleh naik darjat nanti. Maka hadis itu macam itu juga. Sepatutnya dia dhaif, tapi oleh sebab ada yang menguatkan, maka dia menjadi hasan li ghairihi. Ya, baik. Maka itu semuanya terpulang kepada 5 syarat tu. Maka 5 syarat ni saya mungkin sini saya akan detail sikit. Jadi hadis yang diterima tu, ya, hadis yang sahih, dia mesti memenuhi 5 syarat. Yang pertama, ittisalus sanad. Ittisalus sanad itu apa? Bersambung. Bersambung sanad. Ya. Sanad bersambung, itu syarat pertama. Kenapa mesti bersambung sanad? Ya, sebab berita tu, khobar tu, kita kena tahu daripada mana. Kalau tak, dia akan jadi apa? Khobar yang tak tahu sumber dia dari mana, itu apa nama di sini? Kabar angin. Kabar angin itu kita tak tahu dia khobar itu datang daripada mana. Itu nama kabar angin. Kabar angin tu boleh dipercaya tak? Tak boleh. Macam tu juga hadis. Dia kena tahu sanad dia tu apa? Sumber dia daripada mana? Kamu dengar daripada mana? Saya dengar daripada syekh ni. Syekh ni dengar daripada mana? Daripada guru dia. Terus sampai kepada Rasulullah. Maka sanad dia bersambung. Itu syarat pertama.
Kalau dia tak ada sanad, kabar angin lah jadi. Kalau kami sebut di Indonesia kabar burung. Kabar di bawah burung. Oke. Setelah kita pastikan bahwa hadis ini bersambung sanad, ya, maknanya masing-masing dia dengar daripada orang yang sebelum dia sampai kepada Rasulullah. Itu baru memenuhi satu syarat. Yang kedua, maknanya rawi dia mendengar daripada rawi yang lain. Ini mendengar daripada ini. Kemudian yang ini pun mendengar daripada rawi berikutnya. Lepas itu kita akan lihat masing-masing perawi ini, tiap-tiap perawi ini. Apakah orang ini adalah orang yang adil? Orang adil ini maknanya dia orang yang bertakwa, orang yang soleh, ya, orang yang soleh. Sebab kalau dia tidak soleh, bukan orang yang bertakwa, ada kemungkinan dia berbohong, ya, berbohong. Nah, maka khobar yang sebentar. Jadi khobar yang boleh diterima itu adalah khobar yang khabar yang benar. Nah, khabar yang benar. Tapi kalau dia tak benar, ada khabar yang tak benar, berarti tak diterima. Baik. Tak benar ni kenapa? Kenapa khabar tu dikata tak benar? Ya sebab perawi dia mungkin berdusta. Berarti khabar yang dia bawa khabar tak benar. Nah, maka khabar yang tak benar ni disebabkan kerana sengaja. Maknanya ada orang yang sengaja menyampaikan khabar yang tak benar. Maknanya orang itu dinamakan sebagai orang yang pembohong, penipu. Nah, maka membawa khabar yang tak benar dengan sengaja itu nama dia pembohong. Nah, maka supaya kita jamin hadis yang khabar yang disampaikan ini perawi dia tidak berbohong, tidak sengaja berbohong, tidak sengaja ataupun tidak menyampaikan khabar yang tidak benar secara sengaja, maka disyaratkan perawi itu mesti adil. Ya, istilah dia dalam ilmu hadis adil. Ya, adil itu maknanya dia dari segi agama, dari segi akhlak tidak ada masalah. Ya. Nah, sehingga maknanya apa? Dia adalah orang yang baik, orang yang bertakwa. So, orang yang bertakwa tak mungkin dia sengaja berbohong. Tak mungkin dia tahu benda itu tak betul, kemudian dia sampaikan pula. Ya. Nah, maka adil ini adalah untuk menjamin bahwa hadis ini ya tidak ada kesalahan yang disengaja. Ya. Baik. Maka disyaratkan perawi itu mesti orang yang bertakwa, orang yang soleh. Nah, oke. Syarat yang ketiga, tak cukup orang itu soleh. Sebab apa? Sebab ada kemungkinan salah. Nah, maka kesalahan itu ada yang disengaja, ada yang tak disengaja. Kesalahan yang disengaja adalah orang yang pendusta. Dia sengaja. Tapi terkadang kesalahan itu ada yang tak disengaja. Oleh sebab apa? Oleh sebab mungkin ingatan dia yang kurang, hafalan dia yang kurang, maka disyaratkan dhabit. Nah, dhabit ini tujuan dia apa? Untuk ya berjaga-jaga, jangan sampai ada kesalahan yang tidak disengaja. Ya, disebabkan karena kurang hafalan. Ini kaitan dengan hafalan, ingatan atau mungkin dia meriwayatkan dari kitab. Sebab apa? Sebab ada orang yang mungkin dia ingatan tidak kuat, tapi semua yang dia dengar dia tulis. Kemudian lepas tu dia teliti, dia sesuaikan dengan apa yang dia dengar daripada guru dia. Ya. Nah, maka syarat orang yang meriwayatkan dari kitab, dia kena pegang kitab. Nah, kalau dia meriwayatkan dia tak bawa buku dia, hadis dia dhaif.
Hadis dia dhaif. Nah, maka disyaratkan dhabit, sama ada berkaitan dengan hafalan atau kaitan dengan buku atau di kitab. Ya, maknanya dia kena jaga kitab dia. Dia tulis, dia kena jaga, pelihara. Nanti masa dia nak menyampaikan riwayat tu, nak menyampaikan riwayat, dia kena bawa buku. Kalau buku dia tertinggal, misal dia daripada Indonesia datang Malaysia, dia tak bawa buku, maka hadis yang dia riwayatkan tanpa buku dhaif. Ada kes-kes macam tu. Nanti akan kita lihat di dalam walaupun dia sikoh, tapi masa dia pergi ke negeri lain, kitab dia tertinggal. Maka para ulama akan kata semua hadis yang dia riwayatkan di Syam misalnya dhaif. Sebab apa? Sebab kitab dia tertinggal di Yaman. Ya. Atau kitab dia dah terbakar, kitab dia tenggelam, kitab dia hilang. Ada kes yang macam tu banyak. Ya. Ini berkaitan dengan dhabat. Ya. Maka disyaratkan, ya. Jadi ini syaratnya adalah untuk berjaga-jaga daripada kesalahan yang disengaja. Ya, kesalahan yang disengaja. Maka supaya tidak ada kesalahan yang disengaja, maka syarat dia mesti adil. Sebab orang yang bertakwa tak mungkin dia sengaja berbohong, ya, menyampaikan sesuatu yang salah. Nah, kemudian tidak selamanya kesalahan itu ada disengaja. Ada juga tak disengaja, sebab memang ingatan dia kurang. Maka disyaratkan dhabit. Nah, maka ini untuk berjaga-jaga daripada kesalahan yang tak sengaja. Sengaja. Okey, maknanya syarat pertama bersambung. Lepas tu perawi dia adil juga, soleh bertakwa. Lepas tu dhabit pula, ingatan dia kuat, hafalan dia kuat, ketelitian dia sempurna. Sampai di sini masih belum boleh dikata hadis itu sahih. Sebab apa? Sebab ada syarat juga. Maknanya orang yang adil dan dhabit ini disebut sebagai orang yang fiqh. Fiqh itu maknanya dia dah mengumpulkan dua sifat nih, sifat adil dan dhabit. Fiqh, terpercaya. Terpercaya sudah dia. Fiqh itu terpercaya. Apa? Sebab dari segi agama tak ada masalah, dari segi ingatan juga tak ada masalah. Maka kita percaya. Okey. Dia fiqh. Tapi didapati terkadang orang yang fiqh ni boleh juga salah. Okey, dari mana kita tahu dia salah? Dari mana kita tahu dia salah? Daripada mana? Okey. Orang yang terpercaya, maknanya boleh saja dia salah. Tapi masalah dia, macam mana kita boleh tahu kesalahan dia? Dia hanya boleh ditahu kesalahan dia, misalnya ada satu hadis. Orang fiqh, dia meriwayatkan hadis. Ternyata hadis yang dia riwayatkan ni bercanggah dengan hadis yang diriwayatkan oleh orang yang lebih siqah. Hadis dia sama, tapi ada percanggahan di dalam makna, di dalam sanad. Nah, percanggahan itu menunjukkan ada kesalahan. Pasti ada yang salah, satu di antara dua ni pasti ada yang salah. Tapi nak tahu mana satu yang salah, kita kan akan lihat siapa yang lebih terpercaya. Misal lebih siqah atau mungkin 2 orang siqah, 3 orang siqah. Dia bercanggah. Hadis satu orang ni bercanggah dengan ramai orang siqah. Okey, secara psikologi kita akan lebih terima yang mana? Yang satu orang ke yang ramai orang? Tentu yang ramai. Nah, maka disyaratkan hadis sahih itu tidak ada percanggahan daripada 2 orang siqah. Sebab percanggahan itu menunjukkan ada kesalahan. Kesalahan itu maknanya dhaif. Nah, maka disyaratkan untuk kita menjamin tidak ada kesalahan daripada orang yang siqah berupa percanggahan, maka disyaratkan adamus syuzuz. Syuzuz itu maknanya apa? Percanggahan riwayat orang yang siqah dengan orang yang
lebih sikoh atau orang ramai yang sikoh, maka disyaratkan tidak syadz, tidak syadz, ya. Ada musyudzuz. Jadi yang ada musyudzuz ini adalah untuk menjamin tidak ada kesalahan daripada orang yang sikoh. Baik. Kemudian syarat yang kelima, ini masih belum mendapat dihukum sebagai hadis yang sahih. Dah memenuhi 4 syarat nih. Sanad bersambung, perawi adil, kemudian dia juga dhabit. Kemudian kita lihat tidak ada percanggahan. Oke. Syarat yang kelima, bebas bebas illah. Illahnya apa nih? Kecacatan yang tak nampak, tersembunyi. Maknanya ini adalah tahapan yang paling last untuk kita nak menyaring. Jadi saringan pertama tu kita lihat dulu, sanad dia bersambung, kita bersambung. Okey, sanad bersambung. Kemudian lepas tu kita hantar kepada saringan yang kedua, yaitu kita lihat perawi dia ni adil ke tidak adil. Okey, adil. Lepas tu dah memenuhi syarat kedua. Lepas tu kita teliti lagi. Perawi yang adil ni dia dhabit ke tidak dhabit. Sebab ada orang yang soleh, tapi masalah dia bukan masalah soleh, tapi masalah dia ingatan dia kurang. Ingatan kurang tu pun akan menjadikan orang tu melakukan kesalahan. Ya, maka disyaratkan ni. Lepas tu dia dah memenuhi syarat adil dan dhabit. Nah, supaya tidak ada kesalahan, tidak ada percanggahan daripada orang yang sikoh ni, tidak ada kesalahan daripada orang yang sikoh. Yang kesalahan itu akan kita nampak dengan kita himpun, ya. Kita menghimpunkan antara riwayat orang-orang sikoh, nampak ada percanggahan, maka hadis yang bercanggah tu satunya dinamakan syadz, yang satunya dinamakan al-mahfuz, yaitu yang rajih. Ya. Nah, kemudian yang last, dia mesti bebas daripada illah. Nah, illah ni dia kalau dalam penyakit itu penyakit dalam, penyakit dalaman yang memang tak nampak. Dia akan nampak dengan apa? Dengan istilah dia apa? Dengan X-ray, MRI. Itu baru nampak tu. Nah, macam tu juga hadis ni kalau dia belum di MRI dia tak nampak. Ya, maknanya apa? Ada hadis yang memang nampak sanad dia bersambung, perawi dia adil, kemudian dhabit, kemudian juga nampak tidak ada masalah. Tapi ada pakar, orang yang memang betul-betul pakar, dia tahu, oh ni ada masalah. Ya, ada sesuatu yang cacat. Ya. Walaupun orang biasa tak nampak. Kita lihat orang tu sihat saja, tak ada masalah. Tapi orang yang pakar, dia tengok dari mata, oh kamu ada penyakit macam ni. Dia tengok, dia boleh nampak. Maka macam tu juga hadis ni. Terkadang orang kata, oh ini hadis ni sahih. Sebab apa? Sebab sanad bersambung, perawi adil, perawi dhabit. Tapi orang kata, oh dia tak sahih. Maka kalau dah memenuhi syarat semua ni, maka hadis tu sahih lidhatihi itu maknanya memang zat dia, zat hadis itu memang dah memenuhi syarat. Dah memenuhi syarat untuk dikira sebagai hadis yang sahih. Yani lidhatihi, dengan diri dia. Kalau li ghairihi itu maknanya mungkin dia ada kurang dhabit. Kurang dhabit, ya, kurang dhabit, maka hasan lidhatihi. Hasan lidhati. Ya, hasan lidhati. Tapi kerana ada yang menguatkan, ada yang menyokong riwayat dia, maka berubah menjadi sahih li ghairihi. Sahih kerana selain dia. Maknanya dia boleh sahih sebab dikuatkan oleh yang lain. Maka dia sahih kerana yang lain. Ya. Nah, maka kenapa disyaratkan hadis sahih itu 5 syarat ni? Sebab apa? Sebab
kita akan boleh ya sekurang-kurangnya mempunyai zon yang kuat bahwa hadis ini sahih ya kalau dia sudah memenuhi 5 syarat nih ya. Taib. Misal hadis sahih li dzatihi muka surat 24. Misalus sahih li ghairihi. Ya. Ma rawahu al-Bukhari qala haddatsana Abu al-Walid qala haddatsana Syu'batu qala akhbarani Abdullah bin Jabr qala sami'tu Anas radhiyallahu anhu 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar. Tanda bukti keimanan itu adalah mencintai Ansar. Ya, sahabat Ansar. Wa ayatun nifaqi bughdul Ansar. Dan tanda kemunafikan itu adalah mereka membenci sahabat dari golongan Ansar. Baik. Ini adalah hadis sahih li dzatihi yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Fa kullu rawin min ruwatil hadis thiqat. Semua perawi semua perawi itu adalah orang-orang yang thiqah. Thiqah itu adil, dhabit. Ya. Kemudian qad sarrahu bis sama'i amman qablahum. Kemudian masing-masing juga menyatakan dengan jelas dia mendengar daripada orang yang sebelum dia. Misal Imam Bukhari qala haddatsana Abul Walid. Hadats itu maknanya apa? Menceritakan kepada kami. Maka apabila seseorang mengatakan menceritakan kepada kami fulan, itu maknanya dia dengar. Oke, maknanya sanad dia bersambung. Kemudian Abul Walid juga kata haddatsana Syu'bah. Menceritakan kepada kami Syu'bah. Maknanya dia dengar daripada Syu'bah. Syu'bah juga kata akhbaroni Abdullah. Mengkhabarkan kepada saya Abdullah bin Jabr. Kemudian Abdullah bin Jabr kata, sami'tu Anas. Nah, maka hadis ini, pertama, dia bersambung sanad. Kedua, perawi dia adil, dhabit. Kemudian tidak ada syadz dan tidak ada illah. Nah, maka hadis ini sahih li dzatihi. Baik. Qala Imam Hafidz Ibnu Hajar mengatakan wa tatafawatu rutabuhu bitafawutil awsafi. Kemudian rutbah ataupun darjat hadis sahih li dzatihi ini tatafawat. Dia berbeza-beza. Maknanya tidak satu darjat. Apa yang menentukan darjat dia di dalam kesahihan? Bitafawutil awsaf. Ya, dengan perbezaan sifat-sifat kesahihan. Ya. Wa min thamma, ya, oleh itu quddima sahihul Bukhari thumma Musliman. Maka sebab sifat-sifat pada sahih Bukhari itu lebih sempurna, maka diutamakanlah sahih Bukhari, selepas itu sahih Muslim. Thumma syartuhuma, kemudian yang sesuai dengan syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nah, maka boleh imsah. Oke, hadis sahih li dzatihi sahih li dzatihi ini dia ada 7 darjat. Ya. 7 darjat. Ya. Yang paling tinggi, tertinggi itu adalah al-muttafaq alaih. Nah, muttafaq alaih itu maknanya apa? Hadis itu disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Maknanya hadis itu ada dalam Sahih Bukhari dan ada dalam Sahih Muslim.
Maka ini hadis yang paling tinggi, ya, yang sahih lidzati daripada hadis ahad. Ya, muttafaq alaih, istilah dia adalah muttafaq alaih. Muttafaq alaih. Ya, maknanya disepakati oleh Imam Bukhari, Muslim. Ya. Kemudian peringkat yang kedua, yang hanya diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Maknanya hadis itu diriwayatkan oleh Imam Bukhari, tapi tak diriwayatkan oleh Imam Muslim. Yaitu istilah dia infarada bihil Bukhari, yaitu Imam Bukhari saja. Ya, Imam Bukhari seorang saja yang meriwayatkan, tanpa melihat kepada imam lain. Maknanya yang dilihat di sini adalah Imam Bukhari dan Imam Muslim. Maknanya infarada bihil Bukhari, maknanya hanya Imam Bukhari seorang yang meriwayatkan, maknanya tanpa diriwayatkan oleh Imam Muslim, walaupun imam-imam lain riwayatkan. Baik, maka ini yang kedua. Yang ketiga adalah yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Imam Muslim, maknanya Imam Bukhari tak riwayatkan. Ya. Infarada bihi Muslim. Ini peringkat ketiga. Ya, derajat ketiga. Yang keempat, tidak diriwayatkan oleh Imam Bukhari, tidak diriwayatkan oleh Imam Muslim, tapi sesuai dengan syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Sesuai syarat muttafaq alaih. Syarat muttafaq alaih. Apa makna syarat muttafaq alaih ini? Maknanya perawi dia, ya. Jadi yang dimaksud dengan infarada bihil Bukhari, maknanya perawi dia juga. Perawi dia adalah perawi yang digunakan oleh Imam Bukhari, tapi tidak digunakan oleh Imam Muslim. Ya. Atau hadis dia hanya diriwayatkan oleh Imam Bukhari, tidak diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kalau syarat muttafaq alaih ini maknanya ada perawi ini disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Maknanya hadis dia diterima oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Sebab ada perawi yang hanya diterima oleh Imam Bukhari, Imam Muslim tak terima. Atau ada hadis yang perawi yang diterima oleh Imam Muslim, tapi tak diterima oleh Imam Bukhari. Ya. Nah, maka ini yang hadis yang keempat itu adalah hadis yang sahih sesuai dengan syarat muttafaq alaih, tapi tidak diriwayatkan oleh Imam Bukhari, tidak pula diriwayatkan oleh Imam Muslim. Baik. Yang keempat. Yang kelima, hadis yang sesuai dengan syarat Imam Bukhari. Ya. Syarat Imam Bukhari. Maknanya ada perawi, ya, antara maknanya adalah perawi yang hanya digunakan oleh imam, diterima oleh Imam Bukhari, tapi tidak Imam Muslim. Maknanya hadis ini sesuai dengan syarat Imam Bukhari. Yang keenam, sesuai dengan syarat Imam Muslim. Yang ketujuh, hadis yang disahihkan oleh para ulama, tidak diriwayatkan oleh Imam Bukhari, tidak diriwayatkan oleh Imam Muslim, tidak sesuai dengan syarat muttafaq alaih, tidak sesuai dengan syarat Bukhari, tidak sesuai dengan syarat Muslim, tapi para ulama kata sahih. Ya, sahih. Ini yang ketujuh. Oke, kita lihat contoh dia supaya mudah. Ke surat 25. Pertama, mattafaqa alaihi syaikhan, yang disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Lidzatihi, ya, sahih lidzatihi. Misal dia apa? Ma akhrajahu syaikhan, itu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Jadi asy-syaikhan itu yang dimaksud adalah dua orang syekh, yaitu Bukhari dan Muslim. Min hadits Ibnu Umar, 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, buniyal Islamu ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah
wal haji wa shaumi Ramadan. Hadis ni ada di dalam Sahih Bukhari, ada di dalam Sahih Muslim, maka muttafaq alaih. Okey. Yang kedua, yang hanya diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Ya. Ma akhrajahu al-Bukhari min hadis Abi Mas'ud al-Badri 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwwatil ula idza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Di antara yang didapati oleh manusia daripada kalam kenabian yang pertama adalah apabila kamu tak malu, maka buatlah sesuka hati kamu. Maka hadis ini hanya diriwayatkan oleh Imam Bukhari, tapi tidak diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ya. Baik. Yang ketiga, yang diriwayatkan oleh Imam Muslim saja. Ya. Misal hadis Abdullah bin Abbas, idza dubighal ihabu faqad tahur. Ya. Idza dubighal ihab, apabila kulit sudah disamak, maka dia menjadi suci. Hadis ini hanya diriwayatkan oleh Imam Muslim, tidak diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Yang keempat ke kelima? Ini macam ada yang kurang. Ini ada yang salah nombor nih. Ini empat. Ini tadi ketiga. Ini yang keempat. Yang kelima itu empat. Yang kelima tu jadi 4, yang 4 tu yang 6 jadi 5. 4 tak ada. Baik, ni numbering dia salah. Salah cetak. Baik. Okey, yang keempat, maja'a ala syarti syaikhain. Ya. Contoh dia adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim, idza zana al-'abdu kharaja minhul iman. Apabila seorang hamba berzina, maka iman dia keluar. Wa kana kadzullati. Seperti apa? Seperti zullah. Zullah itu apa? Seperti awan. Ya. Maknanya dia keluar daripada seseorang iman dia, kemudian dia bergantung di atas. Fa idzan qala'a minha, kalau dia bertaubat, maka iman dia turun balik kepada dia. Raja'a ilaihi al-iman. Ya. Maknanya orang masa dia berbuat dosa, iman dia keluar. Ya. Dia tobat lagi, iman dia balik. Baik. Qala al-Hakim hadza hadisun sahihun ala syarti syaikhaini wa lam yukharrijahu. Hadis ini sesuai dengan syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim, tapi Imam Bukhari dan Imam Muslim tidak meriwayatkan kedua hadis ini. Maknanya apa? Rijal dia, perawi-perawi dia adalah perawi yang disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Baik. Kemudian yang kelima, maja'a ala syartil Bukhari. Yang sesuai dengan syarat Imam Bukhari. Contoh dia al-barakatu ma'a akabirikum. Keberkatan itu bersama orang-orang besar, ya, kalian. Ya, maknanya akabir ni kabir fil ilmi, kabir fil shalah, kabir fit taqwa. Ya. Hadis ni kata Imam Al-Hakim sahihun ala syartil Bukhari. Hadis ini sahih sesuai dengan syarat Imam Al-Bukhari. Ya. Jadi makna sesuai dengan syarat Imam Bukhari, maknanya rijal sanad dia adalah rijal yang digunakan hadisnya, diterima hadisnya oleh Imam Al-Bukhari. Ya. Kemudian yang keenam, maja'a ala syarti muslimin. Innallaha khaliqu kulli sani'in wa san'atah. Allah menciptakan setiap pencipta. Pencipta ni maknanya semua yang membuat, ya. Dan apa yang dia buat. Maknanya innallaha khaliqu kulli 'amilin wa 'amalahu. Allah menciptakan, ya, setiap yang berbuat dan perbuatan dia. Ya, ini dalam Al-Quran, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Hadis ini diriwayatkan oleh
Imam Al-Hakim, tapi tidak diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim, tapi sesuai dengan syarat Imam Muslim. Nah, kemudian hadis ma sahhahul a'immah yang ketujuh, hadis yang disahihkan oleh para imam tetapi tidak sesuai dengan syarat Imam Bukhari, tidak pula sesuai dengan syarat Imam Muslim, atau tidak sesuai dengan syarat salah satu dari keduanya. Ya, contoh di sini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Daraqutni min tariq Simak ibni Harb an Ikrimah an ibni Abbas an Maimunah radhiyallahu anha qalat ajnabtu faghtasaltu min jafnatin. Baik. Hadis ini oleh para ulama dihukum sebagai hadis yang sahih, tapi tak sesuai dengan syarat Imam Bukhari. Sebab apa? Sebab di sini ada Simak, ada perawi dia, nama dia Simak bin Harb. Ini oleh Imam Bukhari hadis dia tak diterima, oleh Imam Muslim juga tidak diterima. Nah, oleh sebab itu para ulama kata a'allahu qaumun bi Simak bin Harb an rawihi an Ikrimah. Sebab apa? Sebab Simak ibni Harb ni dia yang bermasalah di sini. Oleh sebab itu Imam Bukhari dia tidak menerima hadisnya, Imam Muslim juga tak terima hadisnya. Sebab apa? Sebab Simak ibni Harb ni dia ada kekurangan dari segi dhabt. Apa dhabit dia? Apa masalah dia? Li'annahu kana yaqbalu talqin. Sebab dia menerima talqin. Talqin ni apa? Bukan talqin kubur, bukan. Talqin ni maknanya dia dah kurang ingatan, dia riwayatkan hadis, kemudian murid dia betulkan, oh itu salah syekh. Oh kata dia, oh ya betul, apa yang kamu kata betul. Itu menandakan bahwa hafalan dia dah berkurang. Sebab apa? Sebab dia menerima pembetulan daripada murid dia. Maknanya dia menandakan dia tak yakin sana. Tapi kalau dia kata tak, aku apa yang aku sampaikan ni betul, dia betul-betul yakin, maka dia masih dhabit. Tapi kalau dia ditegur, dia terima teguran itu pula, maknanya dia itu menandakan dia sudah tidak ingatan dia berkurang. Nah, Simak ibn Harb ini dia banyak berbuat macam tu. Ya, maknanya yang menandakan bahwa dhabit dia dah berkurang. Kenapa para ulama menerima riwayat dia di sini? Sebab yang meriwayatkan daripada Simak ni adalah Syu'bah. Imam Syu'bah Ibnul Hajjaj. Dan Syu'bah ni dikira sebagai seorang perawi yang sangat ketat. Saya sih ketat juga nama. Dia ketat, maknanya dia tak mudah terima riwayat orang. Maknanya kalau Syu'bah meriwayatkan suatu hadis daripada seseorang, walaupun orang itu bermasalah, itu maknanya Imam Syu'bah memang dah teliti betul dia punya hadis. Ya. Misal ada perawi yang mudallis. Mudallis ni maknanya dia sering menyamarkan riwayat. Sepatutnya dia tak dengar daripada fulan. Akhirnya dia kata apa? An fulan. Daripada khabar ni daripada siapa? Daripada fulan. Padahal dia tak pernah dengar daripada orang tu. Maka ini nama dia mudallis. Nah, maka orang-orang yang mudallis ni kalau dia meriwayatkan menggunakan an, dia kata an itu maknanya apa? Daripada itu kan tidak menunjukkan saya mendengar secara langsung. Beza kalau saya kata haddatsani, sami'tu. Tapi kalau an hanya bercerita bahwa khobar ni daripada fulan. Ya, masalah dengar ke tak dengar itu tidak ditunjukkan oleh an itu. Maka kalau orang terbiasa mudallis, biasanya dia menyamarkan, misal macam ni. Mudallis tu, misal ada seorang syekh, dia riwayatkan 5 hadis kepada murid-murid dia. Pada hadis yang keempat, ada seorang murid keluar daripada majlis, ada hajat, maknanya dia terlepas berapa hadis? 1 hadis. Syekh terus sampaikan 5 hadis tu, majlis habis, murid yang tadi keluar, pelajar yang tadi keluar, balik ke dalam majlis. Kemudian kawan sebelah dia kata, tadi Syekh ada sampaikan 1 hadis lagi. Apa hadis tu? Maka kawan dia
bagi tahulah tadi Syekh haddatsana fulan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makna dia pelajar yang tadi itu dengar hadis itu daripada siapa? Daripada kawan dia. Tapi masa dia riwayatkan kepada orang, dia tak sebut nama kawan dia. Dia kata anis syekh. Betul memang hadis itu daripada syekh. Tapi dia sembunyikan, dia dengar ke tak dengar, di sana dia tak jelaskan. Sebab apa? Sebab mungkin dia tak mau dikatakan meriwayatkan daripada kawan dia. Tak mau dikatakan satu darjat ke, atau mungkin banyak sebab. Nah, maka orang yang mudallis ni tak diterima riwayatnya kecuali dia kata haddatsana, sami'tu. Kalau dia kata nah, kecuali kalau yang meriwayatkan daripada orang mudallis ini adalah Syu'bah. Kalau Syu'bah itu memang dia tak akan terima orang tu kalau dia kata an tu tak terima. Misal dia kata macam ni. Qatadah Ibnu Du'amah As-Sadusi, dia adalah orang yang thiqah tapi dia banyak mentadlis. Maka kata Syu'bah, kalau aku di depan Qatadah, aku tengok mulut dia katanya. Fama qala an ma qabiltu minhu. Wa ma qala haddatsana qabiltu. Nah, Qatadah ni kalau dia meriwayatkan hadis, aku tengok mulut dia katanya. Aku lihat mulut dia. Kalau mulut dia bergerak berkata an, aku tak terima riwayat dia. Tapi kalau dia kata haddatsana sami'tu, aku terima. Nah, maka kalau ada riwayat Syu'bah daripada Qatadah, kemudian selepas Qatadah itu ada an, itu maknanya Syu'bah memang dah betul-betul memastikan hadis itu adalah hadis yang tidak ditadlis oleh Qatadah. Ini nanti masuk dalam masalah tadlis. Tadlis ni sebenarnya apa sebab dia mentadlis? Kenapa dia tak jelaskan saja? Ada banyak faktor. Antaranya mungkin terkadang dia mendengar daripada orang yang dhaif. Ini kalau dia sebut nama orang dhaif ni, nanti hadis dia tak tak diterima oleh orang. Maka dia sembunyikanlah. Dia sembunyikan. Supaya apa? Supaya orang tak tahu dia meriwayatkan daripada orang yang dhaif. Atau mungkin dia tak mau dikatakan meriwayatkan daripada orang yang lebih junior daripada dia. Banyak sebab. Tapi ini tidak dikira sebagai berbohong, sebab dia tak berbohong. Dia hanya kata an, daripada, betul memang daripada syekh. Tapi yang dia sembunyikan tu, dia dengar ke tak dengar, itu dia tak jelaskan. Baik. Nah, maka hadis ni oleh para ulama dihukum sebagai hadis yang sahih walaupun tidak sesuai dengan syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Maka ini ada pada darjat yang ke-7. Ke-7. Maka itu hadis yang sahih li dzatihi. Kemudian Al-Hafidz Ibnu Hajar kata fa in khaffat dhabtu fal hasanu li dzatihi. Nah, tapi kalau dhabit dia berkurang, maknanya dah 80% misalnya, maka fal hasanu li dzatihi, maka hadis dia adalah hasan li dzatihi. Wa bi kasrati turuqi yusahhahu. Nah, hasan li dzatihi ini kalau dia punya banyak sanad, maka yusahhahu, maka dia akan disahihkan. Dia disahihkan. Maknanya sahih li ghairihi. Baik, fa in khaffad dhabtu, tadi kita dah jelaskan, dhabt itu ada yang sempurna, ada yang kurang sempurna. Kalau yang dhabit dia sempurna, maka hadis dia sahih li dzatihi. Kalau dhabit dia kurang sempurna, maka hadis dia hasan li dzatihi. Nah, hasan li dzatihi ini kalau ada yang menguatkan, ada perawi lain yang menguatkan, maka yusahhahu, maka hadis dia disahihkan. Maknanya menjadi sahih li ghairihi. Baik, kita terus contohnya. Misalul hadis al-hasan li ghairihi, al-hasan li dzatihi. Buka surat 28. 28. Ma akhrajahu at-Tirmizi.
قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جعفر بن سليمان عن أبي إمران الجوني عن أبي بكر بن أبي موسى الأشعري قال سمعت أبي وهو بحضرة العدو يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أبواب الجنة تحت ظلال السيوف. طيب. فهذا الحديث قال عنه الترمذي هذا حديث حسن غريب. وكان الحديث hasanan. Baik. Jadi Imam Tirmizi menghukum hadis ini sebagai hadis yang hasan dan gharib. Kenapa dia hasan? Li'anna rijala isnadihil arba'ah thiqat. Karena semua perawi dia yang 4 orang itu siqah. Illa Ja'far bin Sulaiman ad-Dabai. Kecuali Ja'far bin Sulaiman. Maknanya Qutaibah, Abu Imran al-Jawni, kemudian Abu Bakar ibn Abi Musa, itu semua adalah thiqat kecuali Ja'far bin Sulaiman ad-Dabai, fa innahu hasanul hadis. Maknanya dobit dia berkurang sehingga hadis dia turun daripada sahih menjadi hasan. Lidzalika nazal al-hadisu an rutbatis sahih ilal hasan. Oleh sebab itu hadis dia turun daripada sahih kepada hasan. Baik. Jadi apa beza antara hadis sahih dengan hadis hasan? Beza dia sebenarnya dalam syarat itu. Syarat pertama sama, wajib bersambung sanad. Syarat kedua adalatul rawi mesti sama. Kemudian syarat ketiga, syarat keempat adamus syuzuz mesti sama. Adamul illah juga sama. Beza dia pada syarat yang ketiga, yaitu syarat dhabit. Syarat dhabit itu je yang berbeza. Jadi pada sahih lidzatihi itu dhabit dia sempurna, pada hasan lidzatihi dhabit dia tidak sempurna. Kemudian Imam Ibnu Hajar kata wa bi kathratit turuqi yusahhahu. Yakni idza kana al haditsul hasan lidzatihi lahu turuqun katsirah. Maknanya kalau hadis yang hasan lidzati ini dia punya banyak sanad, banyak perawi, fa innahu yusahhahu, maka dia disahihkan, ay yuhkamu bi annahu sahihun, maka dihukum sebagai hadis yang sahih. La lidzatihi walakin li ghairihi, tetapi bukan sahih lidzatihi melainkan sahih li ghairihi. Makna dia apa? Anna sahih li ghairihi asluhu hadisun hasan lidzati. Jadi sahih li ghairi itu asal dia adalah hasan lidzatihi. Idza ruya min tariqin akhar mithluhu, apabila diriwayatkan daripada jalan lain atau dengan sanad lain yang seumpama, maknanya au aqwa minhu, yang seumpama itu maknanya perawi dia ini, perawi yang kedua juga dhabit dia tidak sempurna. Maka ada yang hasan, ada perawi yang hadis dia hasan, dikuatkan oleh orang yang hasan juga, maka hadis dia menjadi sahih li ghairihi. Au aqwa minhu, atau yang lebih kuat. Itu as-sahih li ghairihi, maka al-sahih li ghairi itu asal dia adalah hadis yang sahih hasan li dzatihi, dikuatkan oleh riwayat lain sehingga naik darjatnya menjadi sahih li ghairihi. Ada contoh mithalus sahih li ghairihi, muka surat 29. Imam Al-Hafidh Ibnu Shalah bagi contoh hadis Muhammad ibni Amr ibni Alqamah an Abi Salamah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki 'inda kulli salatin. Jika bukan khawatir memberatkan umatku, maka aku akan perintahkan mereka untuk bersiwak pada setiap salat. Hadis ni dengan sanad ni, yaitu Muhammad ibn Amr an Abi Salamah an Abi Hurairah, adalah hasan lidzatihi. Apa sebab? Sebab dia di situ ada Muhammad, ada perawi nama dia Muhammad ibni Amr, Muhammad ibni Amr ibni Alqamah, minal masyhurina bis-sidqi was-siyanah.
Dia masyhur sebagai seorang yang jujur dan terpelihara daripada segi agama. Maknanya daripada segi adalah dia masyhur. Lakinnahu lam yakun min ahlil itqan, tapi dia tidak mutqin. Tidak mutqin, maknanya dhabit dia tidak sempurna. Hatta dha'afahu ba'duhum min jihati su'i hifdhihi. Oleh sebab itu sesetengah ulama mendhaifkan Muhammad ibni Amr. Sebab apa? Sebab dari segi hafalan dia bermasalah. Wa wathaqahu ba'dhum li sidqihi wa jalalatihi. Tetapi setengah lagi mereka kata siqah. Nah, maka maknanya di sini dia diperselisihkan. Ada setengah yang kata dia siqah, ya. Muhammad bin Amr. Ada yang kata dia siqah, ada yang kata dia dhaif. Ya. Baik. Apa hukum hadis dia nih? Tentu tak dapat kita katakan hadis dia sebagai sahih. Sebab apa? Sebab ada yang dhaifkan. Tak boleh juga kita kata dia dhaif hadis dia, sebab apa? Sebab ada yang sikohkan. Nah, maknanya ada perselisihan pandangan tentang Muhammad ibni Amr ini menandakan bahwa kesikohan dia tidak disepakati, dhaif dia juga tidak disepakati. Maknanya dia ada di tengah-tengah. Ada di tengah-tengah, maknanya dia tidak dhaif, tidak sahih juga. Maka tengah-tengah antara dhaif dan sahih ini ada hasan. Nah, memang selalunya perawi yang diperselisihkan antara sikoh dan tak sikoh itu maknanya tidak disepakati kesikohannya. Sebab apa? Sebab pasti ada masalah dari segi dhabit. Ya. Juga tak disepakati dhaif dia, sebab apa? Sebab dia tak terlalu teruk. Nah, yang disepakati dhaif itu memang dah semua ulama sepakat dia dhaif. Maka ini memang itu memang tidak ada perselisihan. Nah, maka ada perselisihan mengenai orang ini. Ada yang setengah kata dia sikoh dan setengah dia kata dhaif. Itu maknanya dia dah berkurang sudah, ya, berkurang, ya, dia tidak sempurna dari segi dhabat, ya, maknanya hadis dia turun daripada darjat sahih kepada darjat hasan, ya, dan naik daripada dhaif juga kepada hasan, ya. Sebab tak boleh kita kata hadis dia dhaif. Sebab apa? Ada yang mengatakan dia sikoh. Tak boleh juga kita katakan sikoh sebab ada yang mengatakan dia dhaif. Nah, maka kita ambil yang tengah. Pada umumnya memang hadis yang diperselisihkan antara sikoh dan tak sikoh itu hadis dia hasan. Nah, itulah sebab orang memperselisihkan dia. Sebab apa? Sebab memang ada syarat yang tidak sempurna. Nah, maka hadis ini, kalau hadis ini yang diriwayatkan oleh Muhammad bin Amr bin Alqamah, maka hadis dia hasan li dzatihi. Baik. Tetapi karena hadis ini diriwayatkan oleh yang lain, ya. Tadi maknanya apa? Karena dia kurang, Muhammad bin Amr ini khafif, ya. Khafifud dhabat, sehingga kita khawatir jangan-jangan dia keliru dalam hadis ini, jangan-jangan dia salah dalam hadis ini. Tapi karena ada orang lain, rawin akhar yang meriwayatkan, lagi ada rawin akhar juga, ada perawi lain juga, ya, ada rawin akhar juga yang meriwayatkan hadis yang sama. Nah, tadi kita khawatir jangan-jangan dia salah sini. Tapi karena ada orang lain yang meriwayatkan sama, ada orang lain meriwayatkan sama, berarti kekhawatiran kita hilang. Oh, berarti di sini dia tak salah. Nah, sehingga hadis dia naik menjadi sahih li ghairihi. Nah, sebab apa? Sebab ada yang menguatkan. Jadi dia sahih sebab ada riwayat lain yang menguatkan. Sama ada satu, kedua, ketiga. Nah, sebab hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari, diriwayatkan juga oleh Imam Muslim. Maka kalau melihat kepada riwayat Imam Bukhari, hadis laulaan asyuqani sahih li dzatihi, atau Imam Muslim sahih li dzatihi juga. Nah, baik.
Baik. Kemudian yang keempat al-hasan li ghairihi. Nah, kalau al-hasan li ghairihi ini asal dia adalah hadis dhaif. Ya. Hadis dhaif boleh. Baik. Jadi hadis hasan li ghairihi. Al hasan li ghairihi, dia asal dia adalah hadis yang dhaif. Hadis yang dhaif. Baik. Kenapa hadis ini dhaif? Sebab rawi dia adalah dhaif. Kenapa dia dhaif? Sebab ingatan dia sayyi'ul hifdzi misalnya. Sayyi'u al-hifdzi, hafalan dia buruk. Hafalan dia buruk, maka dia dikira dhaif. Maknanya apa? Kalau dia meriwayatkan hadis sebab dia banyak kesalahan, ya sebab apa? Sebab hafalan dia yang buruk, sehingga kita kata tak percayalah, kurang percaya, ya. Tapi ada orang lain, rawin akhar, ada yang backup dia. Backup itu namanya mutabi'. Ada yang backup dia. Dan dia meriwayatkan hadis yang sama. Hadisnya sama. Tadi kita khawatir jangan-jangan dia salah sini. Tapi karena ada orang yang backup meriwayatkan hadis yang sama, akhirnya keraguan kita, kekhawatiran kita jadi hilang. Nah, maka hadis yang di backup ini nama dia hasan li ghairihi. Dia menjadi hasan oleh sebab ada yang backup. Kalau dia tak ada backup, dia tetap dhaif. Nah, maka dia menjadi hasan kerana ada orang lain yang backup. Ya. Nah, itulah sebab kita kena hati-hati dalam masalah hadis dhaif ni. Tak terus kita tengok hadis ni dhaif, tak boleh kita amalkan. Itu yang berlaku sekarang, fitnah yang berlaku. Tengok hadis dhaif terus dia buang ke recycle bin. Trash dah boleh buat sebagai trash, tak boleh. Ya, sebab apa? Sebab hadis dhaif ni kita kena hati-hati betul. Sebab ada hadis yang dhaif ni yang berpeluang terangkat darjatnya menjadi hasan li ghairihi. Dan hasan li ghairi itu hukum dia sama seperti hadis sahih, hadis hasan. Kita kena amalkan, tak boleh kita buang. Kalau kita hanya melihat kepada sanad dia secara berasingan, kemudian kita kata dhaif, ni hadis dia dhaif, tak boleh kita amalkan. Tak. Ya, oleh sebab tu hadis dhaif ni kita kena berhati-hati. Ya, jangan terlampau allergic dengan dengan hadis dhaif. Sebab ramai orang sekarang ni hadis dia dhaif. Ya, tanpa melihat kepada mutaba'at, syawahid. Ya. Dan ramai daripada hadis-hadis yang sekarang sebahagian kawan-kawan sebelah kita tu dia kata ini amalan ni bid'ah. Sebab hadis dia dhaif. Nanti kita akan sebutkan misalnya hadis tentang talqin mayit. Talqin mayit. Padahal ada hadis dia. Ya. Hadis tentang apa? Hadis tentang menyapu wajah selepas solat.
Jadi tidak apa menghukum hadis dhaif itu tak semudah seperti kita balikkan telapak tangan, tak. Jadi ada amaliyah sana, ada proses, ada ijraat yang mesti kita buat untuk kita boleh kata oh ni hadis ni tak boleh diamalkan. Ya. Dan ramai daripada banyak amalan-amalan yang diamalkan bukan hanya oleh masyarakat Melayu, oleh umat Islam yang memang secara bersendirian hadis itu memang dhaif. Tetapi kerana ada yang menguatkan, dan yang menguatkan itu tak mesti hadis juga. Mungkin dia dikuatkan makna dia oleh Al-Quran, atau mungkin hadis itu walaupun dia dhaif tapi semua ulama terima. Maka penerimaan ulama itu juga dikira sebagai backup. Ya, backup yang menjadikan hadis itu sahih li ghairihi. Ya. Baik. Nah, kemudian ada masalah sini. Qala fa in jumi'a falit taraddudi fin naqili haitsu tafarrud wa illa fa bi'tibari isnadaini. Nah, yang menjadi masalah adalah ada hadis jumi'a, maknanya digabungkan antara hadisun hasanun sahihun. Ini kan dua sifat yang berbeza. Ya. Hasan tu khafifud dhabat. Khafifud dhabat. Yang ni tamud dhabat. Dhabat dia sempurna. Boleh tak satu hadis disifatkan dia sempurna dan kurang? Pada masa yang sama, kita kata, oh perawi ini hafalan dia sempurna, tapi tak sempurna. Sempurna tak sempurna, boleh tak? Tak boleh. Ini minal mustahilat mustahilat. Ya, al-jam'u bainal mutanaqidaini. Ya, dia sempurna tapi tak sempurna. Tak boleh. Tapi Imam Tirmizi dan yang lainnya terkadang dia hukum hadis tu ada hadisun hasan, maknanya tak sempurna, sahihun tapi dia sempurna. Ini yang dilema, sehingga para ulama pun dia bagi jawaban, banyak jawaban yang dia beri. Ya. Maka di antara jawaban yang diberi oleh Al-Hafidz Ibnu Hajar di sini, fa in jumi'a. Nah, apabila hasan dan sahih itu digabung, maka falit taraddudi fin naqil. Maka dia kata apa? Makna dia kalau ada yang hadis yang dikata hasanun sahih, ini makna dia ada keraguan di dalam menghukum perawi ini. Maknanya ada perawi, ada yang kata dia soduk. Nah, biasanya orang yang hasan tuh dia disebut soduk. Ya, kalau dia sahih itu thiqah. Nah, ada sesetengah yang kata dia soduk, ada yang kata dia thiqah. Ya, dan dia tak tahu mana satu nih yang sebetulnya orang ni sama ada dia soduk ke sama ada dia thiqah. Nah, maka dia menghukum mengikut kepada kemungkinan tu. Kalau dia soduk, maka hadis dia hasan. Kalau dia thiqah, maka hadis dia sahih. Ya. Falit taraddud, sebab ada keraguan di dalam menghukum perawi ini. Ya, sama ada dia soduk, maka kalau dia soduk, maka hadis dia hasan. Kalau dia thiqah, maka hadis dia sahih. Maka seolah-olah di sini ada au. Hasanun au sahih. Ya. Soduk secara bahasa makna dia sama seperti sikoh, terpercaya juga. Ya. Fulanun sodiq. Sodiq itu makna dia apa? Jujur. Soduk amat jujur. Nah, tapi secara istilah, dalam istilah itu maknanya makna dia dah dipindahkan daripada makna semula. Sehingga soduk ni untuk menunjukkan bahawa orang tu dari segi agama, dari segi akhlak tak ada masalah, tapi ada masalah dari segi
ingatan, dari segi hafalan, maka nama dia soduk. Nah, kalau sikoh, hafalan sempurna, agama juga sempurna. Ya. Nah, ini dalam istilah saja. Nah, wa illa fabi'tibari isnadaini. Nah, misal Imam Ibnu Hajar dia bagi jawaban macam ini. Kalau hadis itu dia punya satu sanad, ya, hadis diriwayatkan oleh seorang wahid, kemudian wahid, ya. Oke. Seorang perawi saja. Tapi macam mana boleh disebut hadis dia sebagai hasanun sahihun? Ya. Nah, jawaban yang pertama adalah hasanun sahihun ini sebab apa? Sebab ada perselisihan di dalam menghukum perawi ini. Ya, di dalam menghukum perawi yang satu ini. Ada yang kata dia soduk, ada yang kata dia thiqah. Nah, kalau mengikut kepada yang kata dia soduk, maka hadis dia hasan. Kalau mengikut kepada yang kata dia thiqah, maka hadis dia sahih. Maka seakan-akan di sini ada hadis ini adalah hasan atau sahih, menunjukkan kepada keraguan pada perawi ini. Oke. Macam mana kalau yang dihukum sebagai hasanun sahih ini dia punya dua sanad? Ya, misal ada satu hadis, ya, diriwayatkan oleh sahabi, kemudian diriwayatkan oleh dua orang rawi, ya, dua orang rawi. Nah, maka hadis yang dikatakan hasanun sahih, ya, hasanun sahih, maknanya salah seorang daripada perawi ini soduk, yang satu lagi dia siqah. Maka yang rawi yang siqah ni, yang soduk ni hadis dia hasan, ya, yang rawi yang siqah ni hadis dia sahih. Maknanya hadis ni diriwayatkan dengan dua sanad. Satu sanad dia hasan, satu sanad dia sahih. Ini jawaban Al-Hafidz Ibnu Hajar. Ya. Nah, di sini saya jelaskan panjang sikit, tapi kesimpulan dia adalah ini pun jawaban masih bersifat teoriti saja. Nah, masih bersifat teoriti. Sebab apa? Sebab tidak didukung dengan contoh. Al-Hafidz tidak bagi contoh. Contoh nih hadis ini Imam Tirmizi hukum dia kata hasanun sahih. Nah, sehingga ini perlu kepada pembuktian. Nah, maka di sini saya jelaskan bahwa sebenarnya masalah dia kenapa ini menjadi bermasalah. Sebab kita memahami hasan nih sebagai hadis yang diriwayatkan oleh seorang perawi yang khafifud dhabt, yang dhabit dia tidak sempurna. Ya. Dan ta'rif ini populer selepas Imam Tirmizi. Sebab dulu hadis itu hanya terbagi jadi dua, sahih dan dhaif saja. Sahih dan dhaif saja. Yang hasan itu di mana? Dulu hasan itu masuk dalam sahih. Nah, kemudian datang Imam Tirmizi, dia populerkan istilah hasan. Tapi ini pun masih belum final. Yang hasan menurut Imam Tirmizi itu adalah hadis yang dia dhaif, kemudian ada backup sehingga dia jadi hasan li ghairihi. Hasan li ghairihi. Itu yang dijelaskan di dalam kitabnya sebagai hadis yang hasan. Jadi bukan hadis yang khafifud dhabt. Hasan menurut Imam Tirmizi itu bukan hadis yang diriwayatkan oleh orang yang dhabit dia kurang. Ini istilah ini masih belum.
Ya, istilah ini berlaku pada mutaakhirin. Sehingga tak boleh kita fahami kalam Imam Tirmizi dengan istilah yang datang selepas Imam Tirmizi. Jadi problem dia datang daripada sana. Ya. Nah, maka kalau kita melihat bahwa Imam Tirmizi kalau dia kata hadis itu adalah hasan, maka hadis itu adalah awal dia adalah hadis yang dhaif, kemudian naik menjadi hasan li ghairihi. Tapi kalau dia kata hasanun sahih, di sini bukan hasan yang dimaksudnya adalah hasan secara istilah. Ya. Hasanun sahih ini juga digunakan oleh Imam Bukhari. Itu sebelum Imam Tirmizi. Imam Bukhari adalah guru kepada Imam Tirmizi. Juga digunakan oleh ulama-ulama sebelum dia. Dan selalunya mereka mengatakan hasanun sahih itu adalah untuk hadis yang sahih. Nah, jadi hasanun sahih ini, hasan ini bukan untuk menyatakan hadis itu diriwayatkan oleh orang yang kurang dhabit. Tapi hasan yang dimaksud di sini adalah hasan secara bahasa. Ya. Jadi hasan ini adalah untuk menguatkan saja bahwa hadis ini betul-betul sahih. Ya. Nah, di sini memang panjang saya jelaskan. Jadi hanya kesimpulannya adalah macam itu. Jadi oleh sebab itu coba kita lihat di sini ada contoh pada muka surat 32. Jadi ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Min tariqil Laits ibn Sa'ad an Az-Zuhri an Salim an Ibnu Umar anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-muslimu akhul muslim la yadhlimhu wa la yuslimhu. Imam Tirmizi kata apa? Hadza hadisun hasanun sahihun gharibun min hadisi Ibnu Umar. Oke. Hadis ini adalah hasan sahih. Baik. Sesuai tak dengan jawaban Imam Ibnu Hajar bahwa hadis ini kata Imam Tirmizi gharib. Gharib itu maknanya dia punya satu sanad. Ya, dia punya satu sanad. Oke. Kalau dia punya satu sanad, maknanya hasanun sahih ini sebab ada perawi yang diperselisihkan. Ada yang siqah, ada yang soduk. Nah, sesuai tak nih? Kalau kita lihat, fahadal hadis kama qala Tirmizi gharibun min hadis Ibnu Umar, ay laisa lahu illa isnadun wahid anhu. Tidak ada yang meriwayatkan daripada Ibnu Umar melainkan Salim. Nah, sedangkan hadis ini mukharrajun fis sahihaini min hadzal wajh. Hadis ini diriwayatkan di dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim dari jalan ini, jadi daripada Salim an Umar. Wa qala al-Imam Ahmad wa Ibnu Rahuyah ajwad wa qala Ishaq asahhul asanid kulluha az-Zuhri an Salim an Ibni Umar. Oke. Maknanya kalau menurut jawaban Imam Ibnu Hajar bahwa hadis ini pertama, hadis ini punya satu sanad. Tidak ada yang meriwayatkan daripada Ibnu Umar melainkan Salim. Baik, macam mana boleh dikatakan hasanun sahih? Kalau menurut teori tadi, kalau dia punya satu sanad, kemudian dikatakan hasan sahih, maknanya perawi ini diperselisihkan. Ada yang kata dia soduk, ada yang kata sahih, ada yang kata siqah. Betul tak Salim ini diperselisihkan? Tidak, disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nah, maknanya itulah kata para ulama pun, diantaranya yang sebut itu adalah Syekh Hatim Al-Auni. Dia kata ini masih bersifat teoritis saja. Jawaban Al-Hafidh ini bersifat teoritis saja. Ya. Tapi pada praktikal dia kita dapati tidak sesuai. Nah, maka sebenarnya problem ini datang daripada memaknai hasan itu sebagai hadis yang diriwayatkan oleh orang yang kurang dhabit dia. Padahal sedangkan istilah ini baru populer selepas Imam Tirmizi. Nah, sebab menurut Imam Tirmizi hadis hasan itu adalah hadis yang dhaif, kemudian dia punya backup. Ya.
Okey, ini mungkin kita cukupkan sampai sana saja. Nanti makin pening nanti. Ya, nanti insyaallah. Okey. Ini hanya sebab-sebab memang banyak akan kita dapati para ulama menyatakan hadza hadisun hasanun sahih. Ya, terutama Imam Tirmizi. Maka untuk memahami dia bahwa hasanun sahih ini sebenarnya untuk dua kalimat ni untuk saling menguatkan. Seperti kita kata hadza saubun sekejap. Ya, seperti orang Arab misal kata hadza saubun hasanun jayyid. Ya. Hadza saubun hasanun jayyid. Maka hasanun dan jayyid ni tidak dimaksudkan untuk menyebutkan dua sifat yang berbeza. Tapi untuk menguatkan, ya, untuk menguatkan bahawa pakaian ini memang betul-betul bagus. Hasanun jayyid. Nah, jadi dua sifat ini digunakan untuk saling menguatkan, bukan untuk menyebutkan dua sifat yang berbeza. Maka macam itu juga apabila dikatakan hasanun sahih, maka ini menunjukkan kepada hadis itu adalah hadis yang sahih. Oleh sebab itu kalau kita telusuri hadis yang dihukum oleh Imam Tirmizi hasanun sahih, itu majoriti memang ada dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Ya. Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Tapi kalau Imam Tirmizi kata, kita lihat yang dikatakan hasan saja, pasti akan kita dapati hadis itu adalah yang awal dia adalah hadis yang dhaif, kemudian ada backup, akhirnya dia jadi hasan li ghairihi. Ya. Nah, jadi kita perlu kepada mempelajari juga sejarah tentang perkembangan istilah. Ya, perkembangan istilah daripada dulu awal dia hanya ada dua saja, sahih dan dhaif. Kemudian lepas itu ada hasan. Hasan ni pun masih ada masih mengalami perkembangan juga, tatawur. Ya. Baik. Summa qala wa ziyadatu rawihima maqbulatun ma lam taqa munafiyatan liman huwa awthaq. Muka surat 36. Ya. Wa ziyadatu rawihima maqbulah. Ya. Ziyadatu rawihima. Ya, dan ada penambahan daripada kedua perawi, yaitu as-sahih wal hasan, maqbulah ma lam taqa munafiyatan, selama ziyadah itu tidak bercanggah liman huwa awthaq minhu. Selama perawi yang menambahkan sesuatu dalam hadis itu tidak bercanggah. Ya. Contoh saja supaya lebih jelas. Misal ada hadis, di situ saya lihat contoh yang ini saja, contoh yang muka surat 37. Contoh ada tambahan. Ma akhrajahu syaikhan, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, min tariqil Walid ibn al-Aizar an Abi Amr asy-Syaibani an Ibni Mas'ud qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdal, apa amalan yang paling afdal, paling utama? Qala as-salatu li waqtiha, salat pada, di sana ada awal.
liwaqtiha, pada waktunya, solat pada waktunya. Okey. As-salatu liwaqtiha. Okey. Kemudian ada riwayat, ada orang lain, perawi, yaitu Muhammad ibnu Bashar dan Al-Hasan ibnu Mukrim. Dia ada tambahan dalam hadis ni. Dia tidak kata as-salatu liwaqtiha, tapi dia ada tambahan as-salatu fi awwali waqtiha. Okay. Sama tak antara ya. Tadi as-salatu liwaqtiha dengan as-salatu fi awwali waqtiha. Ya. Kalau yang pertama nih, solat pada waktunya. Dan pada waktunya ini umum. Awal kah, wasat kah, akhir kah, semua masuk pada waktu. Oke. Kemudian ada riwayat lain, dia tambahkan fi awwali waqtiha. Fi awwali waqtiha. Oke. Yaitu solat pada awal waktu. Ya. Rasulullah ditanya ayyul a'mali afdal. Pada riwayat pertama as-salatu li waqtiha. Pada riwayat kedua as-salatu fi awwali waqtiha. Maknanya di sini ada penambahan, ada tambahan daripada perawi fi awwali waqtiha. Okey. Apa hukum tambahan ni? Diterima atau tak diterima? Maka malam taqa munafiatan, selama dia tidak bercanggah dengan yang pertama, maka dia diterima. Okey. Sekarang ni fi awwali waqtiha dengan li waqtiha ni bercanggah ke tak bercanggah? Kenapa tidak? Okey, tidak bercanggah. Sebab apa? Sebab awal waktu juga masuk dalam waktu. Ya. Masuk dalam waktu juga. Kecuali dia kata fi ghairi waqtiha. Solat pada bukan waktu dia. Itu yang bercanggah. Solat li waqtiha dengan solat fi ghairi waqtiha, itu bercanggah. Tapi kalau fi awwali waqtiha, ini tidak bercanggah. Sebab apa? Sebab ziyadah ni dia sifat dia apa? Taqyid mutlak, istilah dia dalam ilmu usul fiqh. Taqyid, dia mengqaidkan, menghadkan yang mutlak. Ini mutlak. Mutlak ni maknanya mencakupi awal waktu, tengah waktu, akhir waktu. Maka awal waktu ni ada riwayat yang tambahan ni, tujuan dia adalah menghadkan bahwa yang paling afdol itu adalah awal waktu. Nah, maka ini tidak bercanggah. Tapi kalau dia bercanggah, ya, maka percanggahan itu nanti akan masuk dalam syadz. Ya, kalau dia syadz. Nah, itu juga dibahas oleh para ulama, apa hukum apabila nanti ada seorang sikoh, dia memberikan tambahan di dalam riwayat. Apa hukum tambahan tu? Nah, kita lihat, apakah tambahan ziyadah tu bercanggah ke tidak bercanggah? Kalau dia bercanggah, maka ni akan masuk dalam kategori nanti syadz. Ya, kategori syadz. Tapi kalau dia tidak bercanggah, sebab dia sifat dia taqyid mutlak, mengkhususkan, menghadkan sesuatu yang mutlak, maka itu tidak ada percanggahan. Ya, maka diterima. Taib. Fa in khulifa bi arjaha farrajihu al-mahfudhu wa muqabiluhu asyadhu. Taib. Fa in khulifa, apabila perawi yang makbul, perawi yang makbul itu adalah orang yang hadis dia sahih atau hasan, ya, ditentang oleh perawi lain, ya, perawi lain yang makbul juga, au biarjah dengan perawi yang lebih rajih, lebih kuat. Ya, ada perawi kuat,
riwayat dia ditentang oleh riwayat orang yang lebih kuat. Nah, maka di sini pasti ada yang satu salah satu daripada, misalnya ada yang siqah, riwayat dia bertentangan dengan orang yang lebih awthaq, lebih siqah. Ya, misal ni kata ke selatan, ni kata ke utara. Hadis yang sama. Kita akan terima yang mana? Hadis dia sama. Hanya beza dia kata selatan, ni kata utara. Tak mungkin kan selatan dan utara itu bergabung. Tak boleh. Nah, maka mesti ada yang salah. Satu di antara kedua ni ada yang benar dan ada yang salah. Maka kita lihat mana yang lebih sikoh. Nah, maka kalau yang lebih sikoh ni, maka hadis dia nama dia mahfuz. Secara istilah nama dia al-mahfuz. Nah, hadis dia mahfuz maknanya hadis ni yang rajih. Nah, yang ni nama dia asyaz. Maknanya ini yang marjuh. Marjuh itu yang lebih lemah. Ya. Nah, mahfuz itu maknanya lawan kepada syaz. Sudah habis masa? Oke. Baik, untuk sesi kali ini kita cukupkan sampai pembahasan tentang hadis al-mahfuz wa asyaz. Ya, al-mahfuz wa asyaz. Jadi kalau kita jumpai nanti dalam kalam ulama, hadza hadisun mahfuz, maknanya hadis ini bercanggah dengan hadis orang yang fiqh, tapi yang mahfuz ni lebih kuat. Maknanya mahfuz ni adalah rajih. Maknanya di sana ada dua hadis yang bercanggah. Yang satu adalah syadz, yang kedua adalah mahfuz. Maka mahfuz itu selalu memang ada lawan dia. Maka kalau dikatakan hada al-mahfuzu hadisu fulan, maknanya yang rajih adalah riwayat fulan. Yang lain itu adalah riwayat yang syadz. Itu kalau antara yang sikoh dengan yang lebih sikoh. Tapi kalau yang dhaif bercanggah dengan yang sikoh, nama dia mungkar. Yang mungkar, yang dhaif, riwayat yang dhaif itu nama dia mungkar. Riwayat yang sikoh itu nama dia ma'ruf. Ma'ruf. Jadi istilah dia kalau wal ma'rufu hadisu fulan, maka itu menunjukkan bahwa di sini ada percanggahan, tapi percanggahan itu antara yang dhaif dengan yang siqah. Tapi kalau al-mahfuz di sini juga ada percanggahan, tapi antara yang siqah dengan yang lebih siqah. Maka al-mahfuz yang rajih adalah hadis fulan. Ya. Contoh aja sini supaya kita contoh muka surat 38. Ya. Nah, di sini ada hadis. Contoh pertama, Marwahul Baihaqi, ke surat 38, min tariq Hammad bin Zaid, an Amr bin Dinar, an Awsajah maula bin Abbas, anna rajulan tufi'a adi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Hadis ini diriwayatkan oleh Hammad bin Zaid. Hammad bin Zaid adalah orang yang sikoh. Diriwayatkan daripada Amr bin Dinar, daripada Awsajah maula bin Abbas, anna Rasulullah. Awsajah ini adalah tabi'i. Dia meriwayatkan peristiwa yang berlaku pada zaman Nabi. Maknanya hadis ini tabi'i meriwayatkan sesuatu yang berlaku pada zaman Nabi, itu nama dia apa? Mursal. Nah, sebab tabi'i tak hidup pada zaman Rasulullah. Baik. Jadi Hammad bin Zaid meriwayatkan hadis ini secara mursal. Baik. Tapi hadis ini diriwayatkan juga selain oleh Hammad, diriwayatkan oleh Sufyan bin Uyainah.
daripada orang yang sama, Amr bin Dinar, daripada Ausajah juga, tapi dia kata Ausajah meriwayatkan daripada Ibnu Abbas. Maknanya riwayat yang kedua bersambung, ya, bersambung. Ini last lah. Okey. Jadi Hamad bin Zaid an Amr bin Dinar. Amr bin Dinar daripada Aus saja. Ya. Baik. Sufyan juga, Ibnu Uyainah, Sufyan Ibnu Uyainah meriwayatkan daripada orang yang sama, daripada Aus saja. Tapi dia kata apa? Dia kata an Ibni Abbas. Ibni Abbas adalah sahabat. Maknanya hadis ini menjadi mausul. Maknanya sanad dia bersambung, marfu. Tapi Hamad dia sampai sini saja, maka hadis dia mursal. Oke, yang betul tuh hadis ini mursal ke mausul. Kan tak mungkin dia terputus dan tersambung. Hadis ini terputus tapi dia tersambung. Tak mungkin. Pasti ada yang tersambung, ada yang terputus. Maka di sini kita lihat Hamad bin Zaid siqah, Ibnu Uyainah juga siqah. Dua-dua siqah. Tapi riwayat mereka bercanggah, ada yang kata mursal, ada yang kata mausul. Yang betul yang mana? Kita lihat, ternyata Ibnu Uyainah tidak seorang diri. Ada rawi lain juga yang meriwayatkan daripada yang sama, tapi mausul. Maka di sini kita boleh katakan bahwa di sini Hamad bin Zaid dia keliru. Sebab apa? Sebab riwayat dia bercanggah dengan riwayat orang yang lebih ramai. Maka kata ya Abu Hatim, al-mahfudhu, di sini ada al-mahfudhu hadis Ibnu Uyainah. Berarti yang rajih di sini bahwa hadis ini adalah mausul. Hadis ini adalah marfu'. Sebab apa? Sebab selain Ibnu Uyainah ada orang lain yang meriwayatkan, antaranya adalah Ibnu Juraij, ya. Kemudian ada juga Hamad bin Salamah, ada Muhammad bin Muslim. Ada 4 orang lebih yang meriwayatkan bahwa hadis ini mausul. Maka di sini kita boleh tetapkan bahwa kesalahan itu ada pada Hamad. Maka yang mahfuz, yang rajih, ya, adalah hadis Ibni Uyainah. Sebab apa? Sebab dia di backup oleh ramai orang. Maka hadis ini syadz, hadis Hamad syadz, dan yang mahfuz adalah hadis Ibnu Uyainah. Sebab apa? Sebab dia di backup. Maknanya hadis yang mausul itulah yang mahfuz. Yang mursal ini yang syadz. Ya. Baik. Saya tak pasti boleh hatam esok kata Ustaz. Tak apa, esok kalau tak hatam kita baca laju lah. Tapi yang penting awal-awal ni kita faham sikit lah dulu. Mungkin nanti ada yang poin-poin yang penting yang saya ini untuk apa? Untuk kita nak buka dulu wawasan dulu. Kalau orang Mesir kata Fathus Syahiyah, ini untuk kita buka selera makan dulu. Nanti kalau nak pendalaman tentu tak boleh 2 hari, tak boleh 3 hari. Kena bertahun-tahun. Kena bertahun-tahun. Ya, terus kurang-kurangnya kita kena banyak kali membaca, ya, banyak kali menghadiri pengajian-pengajian.
Ya. Nah, sehingga nanti kalau udah banyak, insya Allah kita akan mudah untuk faham. Ya. Taib, naktafi bihadzal qadar. Insyaallah nanti kita sambung jam 2:30 ya. 2:30 nanti kita masuk pada hadis ma'ruf dan mungkar. Nah, tadi dah dijelaskan ma'ruf dan mungkar. Mungkar itu diriwayatkan oleh orang dhaif bercanggah dengan orang yang siqah. Ya. Baik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.